Horas madihita saluhutna martangyang mahita. Debata Jahoba na marhabangsa di Banua Gijang, mauliate huso bahranami tuho Tuhan. Dia sini roham, doho di pangaramotiom mudope di tonga-tonga ni ngolunami, satu partikyanon. Nuaing nang tanghonon nami mahatam marsaringar may di tonga-tonga ni ngolunami. Saisi sama dosa pangalasyon nami, holan mangasahon anakmu Tuhan Yesus Kristus, martanya kami tuho. Amin. Hatani debata dihita di bagasa tikion, imana tarsurat sian buku 2 Korin bidutolu ayat 2 sahat ayat onom, songonon ma didok disi. Hamudo surat nami, naong sinurat tot tu bagasa rohanami, natinada jala jinahani saluhu jolma. Aita dado hamu surat ni Kristus nahu pature hami, sinurat sodoho tinta, marhite sia todi ni debatana mangolu, ido dada tu panuratan batu, alai di panuratan daging, ima ate-ate. Pos dorohanami taringot tusi tu debata, marhite-hite Kristus. Dada tau hami sia diri nami, anggotung mamikiri agia aha sia diri nami, sadok sia debatado hatawon nami. Ibana do patauho kami, gabe parhalado di padanai baru, na marhite sia todii, dada marhite sia surat, ai nama bunu do surat, todii do panguluhon, olak nido sahatna. Topi ni hata ni Tuhanon, hamudo surat ni Kristus. Huria ni tuhata surat 2 Korin ima surat na ginuriton manang tinongos ni Apostel Paulus di Makedonia. Huta Korin ima sada huta nama sairibur, jala inganan paisolatan ni sadok jolma sian liat portibion. Di hati hai gabe huta manang inganan pertiga-tiga ado huta Korin, manang pusat perdagangan di sadok portibion. Jala ido nani igil ni Apostel Paulus, asa anggiat barita na uli manang ha Kristenoni terbarita tu sadok portibion. Di masa ni suraton, adong do parbolat-bolata di tonga-tonga ni halak Kriste Jahudi, nasai marsihoho di pati ni debata. Laos di hati dakon nasida, manang halak Kriste Jahudi do uhum, manang pati ni debata na gabi pardengganan ni jolma tu debata. Jala adong naso makaporsiai, doho makatidakon hadirion ni si Paulus, songon apostel ni Yesus Kristusi. Akadongan sahapursiaon, pangaradoti ni aposteli di tohonanna, tung masay takas do di pataridaho tuhuriyai. Na tape adong piga-piga halak di Korin na naing manegay guarna, manang nama baikna, alai manotong do rohana tuhuriyai. Di tahun ibana do naporsuki songon sahalak parjamita manang apostel. Si Paulus doho dongan na saulau pedang makarikoti akahata pujian, manang surak panidangion madapoton huria Korin, manang majalo sian nasida si songoni. Nato tunung ngadi jalo nasida tohonani sian pangasi ni debata di nasida. Aidang na marakal nasida, jaladang merlauk di bain nasida hata ni debata, hasitonganido di papatar nasida, gabe jongjong nasida tadau ni rohani saluhu jolma diado pan ni debata, marhite sianipe takas jala patardo tohonan nasida sian debata. Huria ni tuhata tuhuria koridido manang di hati dako si Paulus do di bagasan las ni roha di ayat 2, hamudo surat nami, naong sinuratto tu bagasan roha nami, natinada jala jinahani saluhu jolma, padohanon patakason pabua ibana, dang maka perluho surat panidangio tuhuriyai,
alana apostelido na pajong joko kuriyai di bagasa Tuhani. Huriyaido surat na makatidakon na sida na mangolu di bagasan pangajarion na sitong marhite pangajari na pinaborhat ni Tuhani. Jala padohan ni si Paulus dia duaon maddo tung argado huriyai di ibana dihaholongi do huriyai. Jala huriyai manotong mia di bagasa roha do pikiranna alai debatado na patupahoni ima na patubuhon holong ni si Paulus tunasida. Diaya tului Apostel Paulus manakdo pasahaton hatana tuhuria Korin asa unang hira na patiboho diri na sadiri alai pasahato saluhu pujiat tu debata. Alanido ubah dido ibana huria Korini surat ni Kristus anggo ibana doh dongan na saulaon holan ula-ula doi alai molo Kristus ima mual ni saluhu nasa nadenggan di bagasa diri ni huriai. Pati ni Kristus tersurat di bagasan ati-ati nasida. Jala holong ni Kristus use tu bagasan ati-ati nasida. Surati dang di surat do tinta alai siat todi ni debatana mangolu. Surati pedang di surat tu panurata batu songon pati nani lehon ni debata tu si Musa alai di panurata daging ima ate-ate namar lapatan mai tu ate-ate naung di palabok jala di pai baru marhite asini rohani Tuhani hobar mai songon naung didok ni Jehovah di buku Hesekiel bidu 36 ayat 26 jala lehonokku tu hamu rohanai baru doh todi nai baru tu bagasan ate-ate muna jala usatokku do roha batu siad daging muna jala lehonokku tu hamu roha sibuk. Dihirim Apostel Paulus do itu akahalak Korini songon nanido na diayat opati pos do rohanami taringo tusi tu debata marhite-hite Kristus namar lapatan asa rohana sida gabe inganan ni patik barita nauli na di surat marhite tangan ni debata na mangolu ima todinai. Di ayat 5 dido Apostel Paulus dada tau hami sia diri nami anggotung mamikiri agia aha sia diri nami sadok sia debatado hatawon nami diparhatopo nasida do pabuwa sia debatado haroroan ni hatawon nasida dang hea tolak nasida sian hagogoon nabe patu pahoni tu bagasan rohani huriyai do tu bagasan rohana sida sadiri pe tunggale jaladang margogo nasida patu pahoni gariada mamikirhon nadenggap petu dirina sadiri dang boy lama patubuho pamikirion manang pakilalaan nadenggat tu bagasan rohani akahalak ay saluhut hatauon jala haboion nasida siad debatado alanido tu debatado saluhut pamujio dohot hasangapo di saluhut hinadenggan na pinatupan ni Tuhani sia debatado tong nasida majalo asini roha dohot hagogoon laho patupahon akar ragam ni pakobasion dohot nadenggat di partikian nanang siboluson nasida dope huria ni Tuhata ikotarimangi do odi parnguluota songo perhalado dohot ruas ni huria hita saluhut nadenggan boy tarpatu pahita alani asini rohani debatadoi tangat taodang margogo mabahik kita patu pahoni ai hatawota dohot haboyotai rosia Tuhani sabingdo jala holan asini rohanai sai doi dihita laho manupahi hita di saluhu pakatayon dohot ulaon nadenggan di ayat onomi di hati dakon Apostel Paulus do pabuwa debatado na patauhon ibana dohot dongan na saulaon gabe parhalado di padan nai baru debatado na manakapi na sida di ulaoni jala padohan ni si Paulus daet onomi imalaho mangalusi akka guru pargagap na tung patibulhon manang patibohon pati ni si Musa. Apostel Paulus patuduhon paribaran ni pati na tersurati doh todi ima padan nai baru na dipatau debatado na sida gabe parhalado di padan nai baru
Jala nasida dakkola perhalado di pati na tersurat, lau majaha hata na tersurat, manang holam memberitahun berita na uli na tersurati, alai doho do perhalado di todi ido panguluhon, todi ni debatado na mangodihon pakubasion nasida, ayanggo pati na tersurat mabunuh, ima hinorhon ni pati na tersurat, ala pati ki mangodiho kita tuhamatian, jala molohita holan mangasahon berita na uli naung tersurat, dang dapot tapakorhon ni imar hite parulau sisongoni, alanai gabe holan ua ni hamatean na pamatehon, alai todi ni berita na uli i, dohot hinagogo ni berita na uli i, mangalehon ngolu partodio dohot hanguluan na saleleng ni leleng na tuhita, ai todi ido panguluhon. Hurian itu hatta tapeo mahata ni Tuhani na pabotohon pabuahita do sura ni Kristus na pinature ni aka parhalado ni huriat tabi nunga dileho debata tuhita roha nai baru do todi nai baru tu bagasan ate-ateta jala nunga diusar roha batu sia dagikta jala nunga dileho tuhita roha sibuk ta argahom mai di ngolutta. Amen martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pardengkan basa jala parasi rohana sumurung. Nunga hutangyo kami be hatam di bagasa tikyon. Sai pargugoy mahami Tuhan mangulahon na hobar tuhatami. Asi maroham Tuhan debata odihok kami di bagasa todim. Laho mangulahon lomoni roham di tonga-tonga ni ngolu nami. Saya sama Tuhan aka dosa pangalason nami. Holan mangasahon Tuhan Yesus Kristus martanya kami tuho. Amin. Horas madihita saluhuna. Shalom.